¿Qué es este lugar? Es de noche. ¿Quién eres tú? ¿Y cómo te llamas? Botobete. A ver, déjame checo por acá, a ver si no hay algo más agregado. Este es para ti. ¿En serio? Ok. Ok, ya lo tengo. ¿Para qué se supone que lo voy a usar? ¿Creíste que ibas a poder salvarte? Avión cayendo. ¡Escapo de aquí! ¡Rápido! Ay, máquina. Aquí todo tiene que estar derrubando. Ya me subí a la moto. Bueno, al parecer todo está bien.